Hlynur Birgisson, þjálfari Þórs. Stórt verkefni býður okkar Þórsar á morgun, það að taka á móti Grindavík sem nýbúnir að tryggja sig sætt í efstu deild. En ég ætla að rukka samt aðeins hvað gerðist fyrir austan á móti hugi. Í síðasta leik á móti leikni. Leikni fyrir gjöðu. Já, við hérna, þetta var bara hörkuleikur á móti hérna, hörkuleiri og hérna mikil barata. Við lendu urðu fyrir því áfalli í fyrri hálfleik að missa mann út af varnarmann. En einn varnarmaður sem meðist í okkur. Og slakur fyrir hálfleikur, lendum undir 2-0 í hálfleik. Voru mun betri seinni hálfleik en náðum því miður ekki að skora nóg mörg mörg. Hlynur, sko, nú ert þú einn af Þetta leikja herri leikmönnum Þórs í gegnum tíðina, gríðarlega reynsla, þegar að liði gerist eins og síðast hjá liðinu að mönnum finnst þeir ætti að geta gert miklu betur, langar það ekki að hoppa inn og segja strax að svona gerum við þetta? Nei, alveg lausa það. Ég búið með mitt. Ég treysti strákurum alveg fullkomlega til að klára sér verkefninu á vellinum. Stundum gengur upp og stundum ekki. Það sem að við erum að eiga við núna og í allt sumar eru allt og mikið á forföllum og meiðslum og þó að hópurinn sé nokkuð breiður hjá okkur þá er hann ekki nógu breiður til að taka á svona miklum áföllum en hérna við höfum núna möguleika á að hérna gefa ungu strákunum meiri sjens og fá reynslu og hérna leiki. Og mér er bara spennandi að sjá hvernig þeir bregðast við því. Þeir hafa nú verið að standa sér vel í þessi ungu strákar í sumar sem hafa verið að fá sín fyrstu tækjöri, staði sér bara mjög vel. Mjög vel og hérna verið mjög ánægður og núna eru bara fleira fá séns og hérna og nýjir ungi leikmenn sem að við eigum bara fullt af. Hvernig er taktikinn fyrir leikinn á morgun á móti Grindavík? Nú eru að taka á móti toppliði. Hver er líkillinn að því að standa í þeim? Já, við þurfum að vera þéttir. Þær eru hérna öflugt sóknarlið og við þurfum að vera standa vaktina í varnarlega séð allstar á vellinum og hérna og síðan erum við með menn sem að hérna geta alltaf skorað og hérna en við förum í alla leiki hérna heimall til að vinna og það er engin breyting á því á morgun. Við erum náttúrulega með einn markahæsta leikmann deildarinnar hérna innan okkar aðar, þannig að við kunnum þetta. Já, já, vissilega. Gunnar er búinn að standa sér frábærlega sem er og hérna og ég er alveg viss um að hann eftir að skora morgun líka. Þú er bjassið fyrir leikinn? Já, já. Mjög. Hlynur, gangi ykkur vel. Takk.